көз болмайды. Иіс жоқ қой? Мама, аллергиясы бар адамдар сезеді дейсін. Алдында Америкада байқосты жеп қойып шалқасынан құлап түскен. А? Мама, Амажай. Құда қайды? Білмей. Ауыр ет айтсын. Құда қайды? Жаза. Ай, бірге қалатын. Бірге дәуле сей? Ашырын. Бір сөз ағарды. Тақайды. Құда қайды? Білмейм. Құда мазақта тұрғыз. Арешка, арешка, тұрғай қарай. Құда телефон шықылап отыр. Бро. Қазақша қандай сөз білесіз? Я, мен қазақ білемін. Жақсы білемін. Қандай сөздер? Какие слова? Керемет. Мен сен сүйемін. Қайда барасың? Мен шешірдім. Қайда? Бүгін. Ақша жоқ. Ақша жоқ. Ақша бар. Ақша көп. Бағасы. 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 Әкелу. Отыры. Отырыңыз. Бар. Площадкаға барыңыз. Мен? Окей, рахмет. Кап рахмет. Марзы. Марзы. Марза. Марза. Күшті. Я бұл түсірді. Қашмен түсірді.